Дида лъаралдасан эмен тамахаб буцинги тӀамун вегичӀо. Цо нухалъ ниж жеги гӀисинал чагӀи рукӀана. Нижеца эбелалда гьикъана: «Эмен къвакӀараб бакӀалда гъоркь гӀицӀго сукӀараб гӀадиялги тӀамун, къаданиб къвакӀараб, жаниб хер бараб къандалъуги лъун щай вегулев? Ниж кроваталда щай регулелилан?» Эбелалъ абуна нужерго инсуда гьикъеян. Эмен рокъов вугев гӀемерисеб мехалъ нахъисеб рокъоб бокӀнилъе вуссун какил чӀваялда Аллагь рехсолев вукӀунаан. Нижер гьеб гара-чӀвариги рагӀун, эмен гьеб цояб рокъове вачӀана. Гьев къварилъана. Бадиса магӀуги чвахулаго гьес нижеда абуна: «Я, дир лъимал, нилъер Бичасул салат-салам лъеяв авараг гъоркь гьебцин тӀамичӀого вегулаан. Гъоркь бугеб хъачӀаб, хьухьараб жоялъул лъалкӀ гьесул хьибилалда бахъулеб букӀун буго. Кроваталдеги вахун рахӀаталда вегизе дун гьесдаса цӀакъ гьавищ вугев», – ян. Гьедин гӀолохъанаб мехалъго жиндирго черх квегъулаан гьес, кидаго абулаан напс къезабизе кколилан, напсалъул бетӀер борхьил гӀадин чӀинтӀизабичӀони, гьелъ нилъ толарилан.